أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Hazreti Umar Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın zikri devam ediyordu. Bu arada biraz daha beyan edeceğim bu konuda. Bugün Zeyd bin Aslam rivayet eder. Onun babası beyan etti. Ben bir defa Hazreti Ömer bin Hattab ile birlikte Harra'ya doğru gittim. Bu iki Harra arasında bir yer var. Harra Medine'nin doğusunda bir yerin adıdır. Harra Banu Kureyza dahi denilir buna. İkincisi Harratul Babra'dır. O Medine'nin batısında da 5 kilometrelik mesafededir. Diyor ki ben oraya gittim. Biz Sirar adlı yere vardık. Bir yerde ateş vardı. Sirar Medine'den 5 kilometre mesafededir. Hazreti Ömer dedi ki ey Aslam, ben düşünüyorum bunlar misafir derler. Geceleyin burada kaldılar. Gel bizimle beraber git. Biz onların yanına yaklaştık. Bir de ne görelim ki bir kadınla birlikte bazı çocuklar var ve bir tencere var ateş üzerinde. Onun çocukları açlıktan kıvranıyorlar, ağlıyorlar. Hazreti Ömer dedi ki Esselamu Aleyküm aydınlık kimseleri, ateş demedi, aydınlık dedi. O kadın ve aleyküm selam dedi. Hazreti Ömer buyurdu ben yaklaşabilir miyim? O bayan dedi ki gel hayır ile yahut geri git. Kendisi yaklaştı. Hayır sözünü söylemek istiyorsan gel yoksa geri git. Kendisi yaklaştı, sonra dedi ki ne oldu size? Kadın dedi ki gece ve soğuk bizi burada durdurdu. Bu çocukların durumu nedir diye sordu. Niye ağlıyorlar? Dedi ki açlıktan dolayı. Hazreti Ömer dedi ki bu tencerede ne var? Bayan dedi ki bunda yalnız su var. Ve bunları çocukları avutuyorum ki onlar uyusunlar. Allah-u Teala bizim ve Hazreti Ömer arasında karar verecek. Dedi ki bayan Allah sana merhamet eylesin. Ömer senin durumunu nereden öğrenebilir? Dedi ki bizim konularımızın bekçisidir. Ve bizden gafildir. Aslan diyor ki Hazreti Ömer ile birlikteydi. Dedi ki Hazreti Ömer bana geldi ve dedi ki benimle birlikte gel. Sonra biz hızlı bir şekilde Darul Daki'ye gittik. Hazreti Ömer kendi zamanında Darul Dakik adlı bir bina hazırladıydı. Orada erzak olulurdu. Un ve hurma vesaire. Bir misafirinin muhtaç olduğu Medine ve Mekke arasındaki yollarda misafirler için dahi bazı yerler yaptırdıydı. Misafirhaneler her neyse.
Sonra oradan bir torba ve un çıkardı ve yağ aldı ve dedi ki bana taşıt. Aslında dedi ki ben dedim ki sizin yerinize ben onu taşıyayım. Hazreti Ömer 2-3 defa dedi ki bana taşıt. Ben her seferinde arz ettim. Sizin yerinize ben onu taşıyayım. En sonunda Hazreti Ömer dedi ki iyiliğin olsun. Kıyamet gününde benim yükümü sen mi taşıyacaksın? Bunun üzerine ben onu taşıttım kendisine. O torbayı ve onu taşıyarak Hazreti Ömer yürüdü. Ve ben de hızlı bir şekilde kendisiyle birlikte yürüdüm. Sonra da o bayanın yanına yaklaştık. O torbayı oraya indirdi ve bir un çıkardı ve bayana dedi ki onu tencereye yavaş yavaş koy. Ben onu seninle onu sallayacağım. İkinci yerde yazılıdır. Dedi ki Hazreti Ömer biraz yavaş yavaş indir, ben senin için hariri hazırlayacağım. Sonra üflemeye başladı. Aslım diyor ki rivayet eden çok sakalı çok koyuydu. Baktım ki sakalının içinden duman çıkıyor. Sonra yemek pişirilince onun yüzüne dahi geliyordu, duman vuruyordu. Yemek pişirilince onu indirdi ve dedi ki bir tabak getir. Kadın büyük bir tabak getirdi. Kendisi yemek koydu ona ve dedi ki sen çocuklara ver. Ben senin için onu soğutacağım. Başka bir taş kabakta ben onu soğutacağım. Sonra durmadan böyle yaptı. O en son çocuklar yediler ve geri kalanı ona bıraktı, o bayana. Aslım dedi ki sonra ayağa kalktı. Ben de kendisiyle birlikte kalktım. Bunun üzerine o bayan dedi ki Allah-u Teala size en iyi mükafat versin. Bu konuda Amir-ül Mu'min'den daha fazla haklısın. Hazreti Ömer dedi ki iyi söz söyle. Sen Amir-ül Mu'min'in yanına gideceğin zaman beni dahi orada görürsün. Her neyse diyor ki Hazreti Ömer oradan bir ayrıldı. Sonra o bayana yüzünü çevirdi ve oturdu. Ben kendisine arz ettim. Bunun dışında başka bir iş var mı? Benimle konuşmadı. Sonunda ben çocukları gördüm. Onlar birbirleriyle oynuyorlardı ve gülüyorlardı. Çocuklar sonunda uyudular. Ve huzur içinde Hazreti Ömer Allah-u Teala şükür ederek ayağa kalktı. Bana dikkat etti ve dedi ki ey Aslam, açlık yüzünden bunlar uyanık idiler ve ağlıyorlardı. Ben istedim ki ben buradan ayrılmayayım. Onların rahat durumunu görmedikçe şimdi gördüğüm gibi. Hazreti Müslim radıyallahu teala anhu dahi bu olayı beyan etti. Şöyle yazıyor. İnsanın ihtiyaçları onlara vermek temin edemeyenlere temin etmek İslami hükümetin görevidir. Sorumluluk beyan ediyor İslami hükümetin. Bunun konusu Hazreti Ömer'in bir olayı çok etkileyicidir. Gerçeği açandır. Bir de Hazreti Ömer ikinci halife dışarıda tecessüs ediyordu. Bir Müslümanın bir eziyet içinde olmasın diye Medine Darul Hilafe'den 3 mil mesafede bir Harra adlı bir yer var. Araştırmacılar diyorlar ki mirar değil sirardır. Belki de katip bunu mirar olarak yazmış olabilir. Her neyse. Orada gördü kendisi. Bir taraftan ağlama sesi duyuluyor. Baktı ki bir bayan bir şey pişiriyor. Ve 2-3 çocuk ağlıyorlar. Sordu ki ne var durum? Dedi ki 2-3 günlük açlık vardır. Yemek yok bizde ve çocuklar bitaptırlar. Ve onun için ben su kaynatıyorum ki çocuklar uyusunlar.
Hazreti Ömer hemen Medine geri döndü. Un ve hurma aldı ve dedi ki benim taşıt. Hizmetçi dedi ki ben taşıyayım. Dedi ki tabii ki sen bugün şimdi taşıyabilirsin fakat kıyamet gününde benim yükümü kim taşıyacak? Yani onların yeme erzakını vermek benim görevimdir. Ben eksiklik yaptım. Onun için kefareti şudur ki ben kendim taşıyayım ve bu malzeme götüreyim ve ona götüreyim. Hz. Müslim Maud diyor ki ihtiyaçlara verilen burslar birisi demesin ki bu tembellik içindir. Diyor ki İslam fakirlere bakmayı emrediyor. Aynı anda daha önce beyan edildiği gibi tembelliği dahi yok ediyor. Tembellik olsun diye burslar verilmiyor. Bunların gayesi bu değildi ki insanlar iş bıraksınlar. Yalnız mecburlara bu burslar veriliyordu. Yoksa soru sormaktan men ediliyorlardı onlar. Hazreti Ömer ilencilere mani olmak için sert davranıyordu daima. Yalnız bu değil ki baktı ki yemek yedirdi biri geldi ona verdi. Tabi dilenci eğer sağlıklı ise ona sert davranıyordu. Hazreti Ömer bir defa bir dilenci gördü. Un ile doluydu onun yanında un vardı. Kucağında un vardı. Ondan aldı ve develerin önüne attı. Ve dedi ki şimdi dilen. Bundan ispat ediliyor ki dilenciler iş çalışmaya mecbur olurlardı. Yani sen sağlıklı birisin. Niye dileniyorsun? Çaba sarf et ve para kazan ve ye. Bu ders verdi ki tekrar yaparsan aynı muamele tekrar yapacağım sana. Senden alarak zorla ben hayvanların önüne atacağım. Dilencilerin çoğu bir örnek vererek diyorlar ki bakın Hazreti Ömer nasıl bakıyordu insanlara. Fakat dilenmekten İslam nasıl sert bir şekilde yasak etmiştir ona bakmıyorlar. Hazreti Resulullah'ın dahi ameli vardı ve Hazreti Ömer onu cari etti. Ona bakmıyorlar. Sonra bu olayın başka bir yerde beyan ederek Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh şöyle beyan etti. Hazreti Ömer'e bakın. Onun korkusundan dolayı çok büyük krallar dahi korkuyorlardı. Kaysar ve Kisra hükümetler dahi korkuyordu. Fakat diğer taraftan bir bedevi bayanın çocuklarını aç görünce Hazreti Ömer gibi yüce bir insan korktu ve kendi ve bir torba alarak yağ alarak onun yanına gitti ve geri dönmedi ki yemek o çocuklara vermedikçe ve onlar uymadıkça oradan geri gelmedi. Sonra Hazreti Ömer'in azat ettiği köle daha önce dahi zikri geçmiştir Aslam. Diyor ki Medine'de tacirlerin bir kafilesi geldi ve onlar bir bayram yerinde durdular. Hazreti Ömer dedi ki istiyor musun ki biz geceleyin burada bekçilik yapalım? Onlar dedi ki evet efendim. Her ikisi bütün gece onları korudular ve ibadet ettiler. Hazreti Ömer bir çocuğun ağlama sesini duydu. Ona gitti ve onun annesine dedi ki Allah-u Teala'dan kork ve çocuğuna iyi bak. Onu dedilerek geri geldi. Sonra tekrar ağlama sesini duydu. Burada bekçilik yaptığı yerde tekrar onun ağlama sesini duydum. Annesine gitti tekrar ve tekrar eskisi gibi söyledi ona ve geri döndü yerine. Sonra gecenin son kısmı olunca çocuğun ağlama sesini duydu. Annesine gitti ve dedi ki sen çok pervasız bir annesin. Ne oldu sana? Ben görüyorum ki bütün gece senin çocuğun rahatsız kaldı ve ağladı. O dedi ki kadın dedi ki ey Allah'ın kulu
Ben ona süt dışında başka bir yemek vermeye çalışıyorum fakat o da kabul etmiyor. Diyor mutlaka bana süt ver diyor. Sordu ki niye? Kadın dedi ki Hazreti Ömer öyle çocuklara burs veriyor ki sütten kesilmiş çocuklara veriyor ancak. Dedi ki senin çocuğun yaşı kaç? O dedi ki şu kadar yaş. Hazreti Ömer dedi ki iyiliğin olsun o kadar süt kesme acele. Sonra sabah namazını kıldırdı. Ağlayışından dolayı insanlar anlayamıyorlardı ne okuyor. Hazreti Ömer kendi kendine dedi ki Ömer ne kadar kaç çocuğu öldürdü. Kanını akıttı. Sonra emretti, ilan etti. Çocukları çabe acele süt kestirmeyin. Biz her doğan çocuğa burs vereceğiz. Hazreti Ömer bütün ülkelere bu emir gönderdi. Bu olayı Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh dahi kendi şeklinde beyan etti. Başlangıçta Hazreti Ömer çocuklar için bir burs vermediydi. Süt emen çocuklar için. Sonra süt emen çocukların hakkını kabul etti ve emretti ki onların payı annelerine verilsin. Önce Hazreti Ömer düşünüyordu ki çocuk süt emdiği müddetçe kavmin onun sorumluluğu annesinedir. Çocuk hak insanlar üzerinde değil. Ki ona burs verilsin. Sonra Hazreti Ömer bir defa yürüyüş için dışarı çıktı. Dışarıda bir kafile vardı. Hazreti Ömer bir çadırdan çocuğun ağlama sesini duydu. Çocuk ağlıyordu ve annesi onu uyutmaya çalışıyordu. Belli bir müddete doğru çocuk ağladı. Çocuk annesine dedi ki Hazreti Ömer'e ağla. Hazreti Ömer dedi ki benim bununla ne alakalı var? Kadına içeri girmek için izin aldı ve içeri girerek dedi ki hanım ne durum var? Hazreti Ömer'i tanımıyordu. Dedi ki ne durum var nedir? Hazreti Ömer herkese burs veriyor. Fakat bilmiyor ki süt emen çocuklar dahi muhtaçtırlar gıdaya. Bende süt yok ve ben onun sütünü kestirdim ki onun burs verilsin ona. Hazreti Ömer hemen geri geldi ve hazineden un torbası aldı ve yürüdü taşıyarak. Sonra hazine üzerindeki adam dedi ki biz taşıyalım. Hazreti Ömer ona dedi ki sen bırak ben kendim taşıyacağım. Kıyamet gününde bana kırbaç vuracaklarsa sen orada cevap verecek misin? Kim bilir ki benim vasıtamla kaç tane çocuk öldü, bebek öldü. Ondan sonra Hazreti Ömer emretti. Süt emen çocuklara dahi burs verilsin. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Hadiste Ammar bin Huzeyma'da rivayet vardır. Hazreti Ömer benim babama dedi ki diyor senin niye ağaç dikmiyorsun kendi tarlanda? Tarla dikmiyordu çiftliğinde yahut yeni fidanlar dikmiyordu. Kötü fidanlar yenine dedi ki ben yaşlandım. Yarın öleceğim. Bana ne faydası olacak? Hazreti Ömer ona dedi ki sen mutlaka ağaç dikmelisin. Bu delil değil. Sen mutlaka dikmelisin. Sonradan baktım ki Hazreti Ömer'i babamla birlikte bizim tarlamızda ağaç dikiyordu. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu olayı tembellikten korunma konusunda beyan etmiştir. Ve bu dahi ki eski neslin fidanlarının meyvesini siz yiyorsunuz ve gelecek nesil için tabi bırakarak fidanlar bırakarak gidin ağaçlar. Hazreti Müslim Maud diyor ki Hazreti Ömer radıyallahu anh geceleyin tur yapardı. Geceleyin bir defa şehirde dolaşıyordu. Bir kadını duydu ki aşk şiirlerini okuyor. Araştırdı ve öğrendi ki kadın kocası uzun zamandan beri uzaktır. Ordudadır. Sonra emretti. Hiçbir asker 4 aydan fazla dışarıda kalmasın.
eğer dışarıda kalmak isterse karısını dahi yanına alsın. Yoksa 4 aydan sonra onun memuru üst memurunu geri göndersin. Bunun detaylarında beyan edilmiştir. Hazreti Ömer dedi ki sen bir kötülük düşündün mü? Bir şiir okuyordun. O kadın dedi ki Allah-u Teala'ya sığınıyorum. Hazreti Ömer dedi ki kendine sakin ol. Hemen mektup gönderiyorum senin kocana. Hemen elçiyi gönderdi ki onun kocası geri gelsin. Sonra daha fazla araştırdı. Ve beyan edildiği gibi 4 aylık mesafe koydu. Bundan daha fazla koca dışarıda kalmasın. Ya çocuklar ve onun karısı ve çocukları yanında olsun. Aslım beyan ediyor. Onun azat ettiği köle Hazreti Ömer'in bir gece ben Hazreti Ömer ile birlikte Medine'nin bir yere gittim. Ben çadır gördüm. Biz o çadıra gitmeye niyetlendik. Bir de ne göreyim ki orada bir kadın ağlıyor. Çocuk doğurma sancısıyla Hazreti Ömer durumu anlattı. Dedi ki ben misafir bir kadınım ve yanımda bir şey yok. Bunun üzerine Hazreti Ömer ağladı. Hemen geri döndü ve karısına Hazreti Ümmü Kulsum binti Ali'ye dedi ki sen ecire nail olmak istiyor musun? Ki Allah-u Teala onu sana getirmiştir. Bütün sözü ona söyledi. O dedi ki evet tabii ki. Elbette. Sonra Hazreti Ömer un torbası aldı ve yağ aldı ve Hazreti Ömer malzeme aldı çocuk için ve o her ikisi onun kadının yanına gittiler ve Hazreti Ömer kocasıyla birlikte durdu. Kocası dahi oradaydı. Kendisini tanımıyordu. Onunla konuştu. O kadın bir çocuk oğlan doğurdu. Hazreti Ömer Hazreti Ümmü Kulsum arz etti. Hazreti Ömer'e dedi ki ey Emirül Müminin dostunuza çocuğun müjdesini ver. O koca var caya müjde ver ki oğlan doğdu. O adam Hazreti Ümmü Kulsum'dan bu sözünü dinledi ve anladı ki bilmiyordu ki kim ile birlikte oturuyor. Ne kadar yüce bir zat ile birlikte oturuyorum. Hazreti Ömer'e mazeret etmeye başladı. Özür dilemeye dedi ki yok. Sonra onlara masraf verdi ve geri döndü. Said bin Musayyib ve Ebu Salma bin Abdurrahman beyan etti. Allah adına yemin ediyorum Hazreti Ömer ne dediyse onu tamamladı. Sertlik konusunda sert davranıyordu ve yumuşak konusunda çok yumuşak davranıyordu. Ve herkese baba oldu çocuklara. Öyle ki kadınlara gidiyordu. Kocaları dışarıda olan onların kapısına giderek onlara selam verirdi. Sonra derdi ki senin bir ihtiyacın var mı? Yahut bir şey istiyor musun? İstiyorsan ben sana satın alarak sana getireyim. Ben istemiyorum ki yaşlılıkta aldanasın. Kadınlar kendi kızlarını gönderiyorlardı. Ya çocuklarını. Çocuk da sokağa giderdi ki arkasında insanların kızları ve çocukları olduğu ki onları saymak mümkün olmazdı. Sonra her birisi için onların ihtiyaçlarını satın alırdı ve her kimsenin bir kimsenin çocuğu olmayan kadın için kendisi eşyaları, erzakı satın alırdı. Bir elçi geldiği zaman onların kocalarının mektup alarak kadınlara götürürdü ve dedi ki senin kocan Allah yolunda cihad ediyor ve sen Resulullah'ın şehrindesin. Eğer burada var mı birisi mektup okuyabilecek yoksa kapının yanında dur ki ben onu sana okuyayım. Sonra diyordu ki bizim elçimiz buradan filan gün gidecek. Sen mektup yaz ki ben senin kocana göndereyim. Senin mektuplarını. Sonra bütün bayanların yanında kağıt ve divit ile birlikte giderdi ve
kim isterse mektup yazandan alırdı ve yazamayana derdi ki burada kağıt ve divit var, sen gel kapıya doğru ve bana yazdır ve ben yazayım. Her kapıya giderdi ve orada onlar tarafından kocalarına mektup yazardı. Hazreti Ali beyan eder. Ben gördüm. Hazreti Ömer Abta'ya doğru gitti bir deveyle. Bu dahi Mekke ve Mina arasında bir yerin adıdır. Abta. Dedim ki ey Emirül Müminin, nereye gidiyorsunuz? Dedi ki bir sadaka devesi kaçtı, onu arıyorum. Ben Hazreti Ömer'e dedim ki, arz ettim. Siz kendinizden sonra gelen halifeler için öyle yollar çıkardınız ki onlar üzerinde yürümek zor, öyle işler yapıyorsunuz. Hazreti Ömer dedi ki ey Ebul Hasan, bana melamet etme. Muhammed'i peygamber olarak gönderen Allah adına yemin ediyorum, eğer Fırat kenarında bir keçinin çocuğu dahi zayi olursa Ömer'e sorulacak. Hazreti Müslim beyan ediyor. Hazreti Ömer'in zamanında bir Müslüman öyle bir durumda geliyorlardı ki bir Müslüman ki boynunu indirmişti aşağıya. Bir Müslüman vardı, boynunu aşağı indirerek geliyordu. Hazreti Ömer sadme görmüş olacak, eziyet görmüş olacak, başını aşağı indirdi. Hazreti Ömer ona yumrak attı ve dedi ki İslamiyet'in zafer günüdür ve sen başını eğiyorsun. Yani bu zaman İslamiyet'in zafer günüdür. Eğer sen bir eziyetin varsa başını niye eğdirdin? Başını eğdirerek yürüyorsun. Bu böyle yürümemelisin. Allah-u Teala İslamiyet'e hükümet verdi. Dünya ne derse desin sen inanıyorsun. İslamiyet zafere ulaşacak. Eğer inanıyorsan İslamiyet zafere ulaşacak, o zaman niye ağlıyorsun? Küçük şeylerden ağlamaya gerek yok. Bir yerden Müslümanlar eziyet gördülerse ağlamaya gerek yoktur. Bunu Hz. Müslim Maud radıyallahu anh Kadiyan'dan hicretten sonra bu arada beyan ettiydi. Dedi ki bir mümin şuna bakmamalı ki neyi kaybetti. Eğer bir şey olduysa, zarar olduysa ona bakmamalı. Şuna bakmalı ki kimin için onu zayi etti. Eğer Allah-u Teala için ve İslamiyet'in ilerlemesi için bir şey zayi ettiyse, elden çıktıysa, o zaman Allah-u Teala en iyi mükafat verecek. Gelip geçici zararlar üzerinde üzülmemeli. Aynı şekilde Hz. Müslim Hz. Ömer'in meşhur bir olayı vardır. Şöyle beyan ediyor ki onun neticesinde diyor ki Hz. Ömer eziyet duydu fakat o sıkıntıya aldırış etmedi ve eşitlik yaptı. İslamiyet'in kurmak istediği eşitliği kurdu. O olay şöyledir. Cabala bin Eham çok büyük bir Hristiyan kabilenin lideriydi. Suriye doğru Müslümanlar saldırmaya başladılar. Bu kendi kabilesiyle birlikte Müslüman oldu ve hac için yürüdü. Hacda bir yerde çok kalabalık vardı. Bir Müslümanın ayağı onun ayağının üzerine değdi. Bazı rivayetlerde var ki kendisini çok kral zannediyordu ki benim kavmin 60.000 bana tabidirler. Bazı tarihlerden öğrenildiği gibi 60'tin yalnız onun askerin sayısıydı. Her neyse. Bir Müslümanın ayağı onun üzerine koydu. O da ona tokat attı. Ve dedi ki sen bana küçük düşürüyorsun. Sen bilmiyor musun ki ben kimim? Sen küstah bir şekilde ayağını koydun benim ayağımın üzerine. Müslüman tokat yedi ve sessiz kaldı. Başka bir Müslüman konuştu. Sen biliyor musun? Sen girdiğin din İslam'dır. Ve İslam'da küçük ve büyük arasında fark yok. Özellikle bu evde yani Beytullah'ta tavaf ediyorsun. Burada zengin ve fakir arasında bir fark yok.
O dedi ki ben aldırış etmem. O Müslüman dedi ki Ömer'in yanına şikayet edersem sen öcünü alacak senden. Cebla bin Ehem dinledi ve dedi ki birisi var mı Cebla bin Ehin'e bir tokat atabilsin? Dedi ki başka birisini bilmem. Fakat Ömer öyledir. Bunu dinleyerek hemen tavaf etti. Ve Hazreti Ömer'in meclisine geldi. Ve dedi ki eğer büyük bir adam küçük bir adama o tokat atarsa neler yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz genellikle? Ne yaparsınız? Dedi ki o küçük adam tarafından tokat attırılıyor. Dedi ki anlayamadınız. Anlamak istiyorum ki çok büyük bir adam tokat atarsa siz ne yapıyorsunuz? Dedi ki İslam'da küçük ve büyük arasında fark yok. Sonra dedi ki Cebala acaba sen bir hata mı yaptın? O yalan söyledi. Dedi ki ben başka birisine tokat atmadım. Yalnız bir söz söyledim. Fakat hemen orada meclisten kalktı ve arkadaşlarıyla birlikte kendi ülkesine kaçtı. Ve kendi kavmiyle birlikte mürted oldu. Ve Müslümanlar aleyhinde Romalılarla karıştı savaşta. Ve Hazreti Ömer aldırış etmedi. Bu eşitlik dedik. İslami hükümet onu yürürlüğe koydu. Bugünkü İslami hükümetler için dahi bir ders vardır bunda. Bu zikir inşallah gelecekte devam edecek. Şu anda ben zikir edeceğim. Bazı merhumlerden bahsedeceğim. Onlardan birincisi Abdülvahid Vadaç Sadr Cemaat World Şurt'un sadrıydı. Sadr Khudamul Ahmediye ve National Secretary Terbiyet İsviçre idi. Bu 12 Mayıs günü Mount Everest dağını orada Liva-i Ahmediyet dalgalandıktan sonra iniyordu ve inerken tabiatı bozuldu ve 44 yaşında vefat etti. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Bir kadın dışında 3 oğul ve 2 kız vardır. Anne babası vardır. 2 kardeş ve erkek ve kız kardeş vardır. İsviçre amiri yazıyor. Abdülvahid Vadaç başlangıçtan beri ölünceye kadar cemaatin faal bir üyesiydi. Üye olarak örnek bir Ahmedi idi. Bir vefalı bir Ahmedi idi. Abdülvahid Vadaç cemaat hizmetini en acizane bir şekilde yapardı. Onun vasıfında kibir yoktu. İnsanın hizmetinin dersini vermekle kalmayıp kendi örneğiyle onu yaparak gösteriyordu. IEEE'nin projelerine tabi olarak Afrika'ya gitti. Orada insanlara hizmet etti. Onu görerek birçok genç onun örneğine göre Afrika'ya gittiler. Sadr Meclis Khudamul Ahmediye oldu. Yeni fırsat arıyordu. Ki gençler onları ıslah edelim. Ki onları Avrupa'nın kötülüğünden koruyabilelim. Mal özverisi de örnek idi. Onun oğlu Talha Vadaç Cami Ahmediye Almanya'da tahsil görüyor. Ve Amir Bey yazıyor ki terbiye güzel yaptı. O neticesidir ki onun çocuk Cami Ahmediye'de tahsil görüyor. Eğer denilirse ki Abdülvahid Vadaç merhum hukukullah ve hukukul ibad kul hakkı ve Allah hakkı veren örnek bir Ahmedi idi. Gayri Ahmediler dahi aynısını başsağlığı dilediler. Lord yazıyor Vahid Vadaç ve İsviçre'de bir şirkette çalıştık. İsviçre'nin en büyük telekomünikasyon şirketidir ve bir yıl onunla birlikte ben çalıştım. Onun yalnız ben ona değer vermiyordum. Onun ameli yüzünden ona amel ediyordum. Daima güzel ahlaklı idi. Emanet sahibi ve güvenilir bir zat idi. Ben onunla konuşmayı çok severdim. Murabbi Bey yazıyor.
çok büyük vasıflara sahip idi. Hilafeti seviyordu. Namazı kaçırmazdı. Camide namaz eda ederdi ve diğer namazları camide eda etmeye çalışırdı. Teheccüdü kaçırmazdı. National Secretary var Rızvan Bey diyor ki Microsoft şirketinin İsviçre'de software engineer mühendis olarak çalışıyordu. Bir gün bana dedi ki Microsoft İsviçre'nin Silicon Valley'e götürüyorlar ve orada bana dediler ki bizimle birlikte gel. Bütün kolaylıklar vereceğiz. Maaşın dahi çoğalacak. İçeriden senin malzemeni dahi biz oraya götüreceğiz. Kendisi dedi ki ben inkar ettim. Çünkü benim burada cemaat hizmeti burada yapıyorum. Bunları terk etmek istemiyorum. Ki bırakayım ve gideyim. Ondan sonra birkaç gün sonra bana dedi ki Allah-u Teala'nın lütfuyla bu İsviçre'nin bir şirketi İsviç satın aldı. Ve dedi ki beni oraya götürüyordu. Allah-u Teala burada iş bana verdi. Yalnız burada kalmak Allah-u Teala'nın lütfu oldu ki buradaki maaş kendi şefimden daha fazladır benim maaşım. National Secretary Umur-i Harca var Zahid Bey. Diyor ki 26 seneden beri ben onu tanıyordum. Damul Ahmediye'de hizmet ettik beraber. Çok uysal, namaza bağlı, dua eden, çok çaba, hilafeti seven ve şefik dost ve iyi bir insan idi. Gençliğinden beri ayrı bir tabiata sahip idi. Merhum asla ben öfkeli görmedim kendisini. Onun yüzünde dahi öyle bir öfke görmedim. Hiçbir yüksek sesle konuştuğunu ben görmedim. İnsan hata yapar, ayrı da bana söylerdi. Ayrı bir şekilde. Küçük büyük herkesle iyi bir şekilde davranırdı. Daima güler yüzlüydü. Can, mal, her şey vermenin diri bir örneğiydi. İsviçre'nin öyle birisi vardır ki onun müstakbeli için ona yol göstermek kalmayıp ona iş arama konusunda dahi yardımcı oldu. Damul Ahmediye tabi olarak Ahmediye Hiking Club hazırladı ve bir hiking tanıttı. Çok büyük azim sahibi bir kimseydi. Diyor ki ben bir defa ona sordum. Hiking yaparken korkmuyor musun dağ üzerinde yürürken? Diyor ki korkuyorum. Ve ben fakat halini şöyle çıkardım. Halife ile görüştüm. Benimle görüştü diyor Emirül Müminin. Sonra dedi ki eğer izin verirse Emirül Müminin diyor ki irade ettim ki ben 7 kıtaya giderek orada en büyük dağlara Livai Ahmediyet bayrağını dalgalandıracağım. Korkuyordu. Ben ona yok demeyeyim. Fakat ben ona dedim ki tamam git eğer gidebilirsen git ve bayrak dalgalandır. Şimdi aynısını yapacağım diyor. Bu genç geri bakmadı ve en yüce maksat için çok çaba sarf etti. Ve birden sonra ikinci dağına gitmeye başladı ve dünyanın en yüksek dağı Mount Everest'e dahi dalgalandırmak, Ahmediye cemaatinin bayrağını dalgalandırmak nasip oldu kendisine. Yazan bana yazıyor ki ben bilmiyorum ki ölüm şehadet olarak adlandırılabilir mi? Fakat ben müşahedemle diyebilirim ki öyle bir hissi vardı, iman hissi ki böyle iyi şehadeti arayanların imanında olur. Mirmon diyor ki şüphesiz bu iyi bir his ile İslam ve Ahmediyet ve Allah-u Teala'nın tevhidin mesajını vermeye çalıştı ve onda başarılı oldu ve bu yolculukta Allah-u Teala'ya hazır oldu. O şüphesiz şehadet mertebesine ulaşmış olacak. Allah-u Teala'ya dua ediyorum. Allah-u Teala ona şehadet mertebesini versin, şehitler arasında saysın onu.
onun babası Hadım Hüseyin Vadayiç anlattı. Biz görüyorduk ki bizim bu oğul ilerliyor ve bir dağdan ikinci dağ üzerine çıkıyor. O geriye bakmayacak. Benim dostlarım bana sorarlardı, sen ona niye mani olmuyorsun? Bu tehlikeli bir zevktir. Ben cevap verdim ki bu masala durmayacak. Çünkü içinde bir his var. Ben Ahmediye cemaatinin bayrağını en yüksek yere dalgalandırmalıyım ve tevhid mesajını vermeliyim. Adamlar birisi diyor ki bir defa ben ona sordum. Siz dağlara çıktığınız zaman kendinizi dinlemek ne dinliyorsunuz? Sadr Bey bana dedi ki ben Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitapları download yaptım, indirdim ve onları dinliyorum. Sadr Bey'e bir defa sordum. O kadar yüksek serde, soğuklukta ibadet nasıl yapıyorsunuz? Dedi ki Murabbi Bey, dağlarda ibadet etmek çok hoşuma gidiyor. Kalbime geliyor ki Allah-u Teala peygamberleri dahi dağlara gidip ibadet ediyorlardı. Abdülmecid Vadayiç Bey diyor ki bana bir defa anlattı. Bir yolculuk hikayesini anlattı. Denali dağa gittiği North Alaska'dadır. Kuzey Alaska'da ve dünyanın en soğuk dağıdır. Orada şehadet parmağı dondu. Doktora gösterdiği yara oldu. Yara gösterdi doktora. Doktor dedi ki bunu kesmemiz gerekecek. Bedenin parçası değildi. Dedi ki mutlaka kesme gerek. Bu artık iş yaramaz. Dedi ki bu şehadet parmağıdır. Bununla birlikte biz namazda Allah-u Teala vahdaniyetini, şehadetini veriyoruz. Ben bunu kestirmeyeceğim. Ondan sonra Allah-u Teala lütfetti ve sonra lütfetti ki dualarla o parmak iyileşti tamamen. Allah-u Teala onun çocuklarına dahi onun iyiliklerini cari etmeyi nasip eylesin. Onun iyiliklerini insanlar beğen ettiler. Ben dahi gördüm ondan kat kat daha fazla kimselerden idi. Hilafetin her emrine boyun eğen, yalnız söz söyleyen değil, vefa ve ihlas ile ilerliyordu ve ilerlemeye devam ediyordu. Öyle insanlardan idi ki onun gitmesiyle bir boşluk oluşuyor. Her neyse söylediğim gibi Allah-u Teala'nın dini ve onun vedaniyetinin bayrağını en yüksek yere dikmek onun gayesiydi. Orada başarılı kaldı. Allah-u Teala mağfiret eylesin kendisini ve derecelerini yükseltsin. İkinci cenaze zikir. Muhtereme Amtun Nur Hanım'ın zikri vardır. Doktor Abdülmalik Şemim'in zevcesiydi. Sahibzade Abdurreşid ve Miye Abdurrahim Ahmet'in kızıydı. 15 Haziran günü vefat etti. Washington'da. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah-u Teala'nın lütfuyla Musiye'ydi. Hazreti Akdüs Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın torunun o kızı ve anne tarafından birinci halifenin torunun kızı idi. Hazreti Müslim Maud ve Hazreti Seyyida Amtullah Hayy Hanım'ın torunu. Sahabi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Aliye Mesab Bihar'ın torunuydu. Söylediğim gibi Doktor Abdülmalik Şemim Bey'di. Hazreti Mevli Abdülbaki'nin oğlu, kocasıydı. Allah-u Teala iki kız verdi kendisine. Onun nikahın hutbesinde üçüncü halife rahimahullah buyurdu. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri tilavet ediliyor. Nikahda onları okuduktan sonra bu ayetlerde nikah zamanında okunuyor bu ayetler. Şöyle bir söz beyan edildi ki ıslah-ı amel için kavle sadid gereklidir. Sıkıntılar genellikle
kötü amel neticesinde doğar ve aradaki ilişkilere gelecek kötü amel yüzünden kavle sedidin olmayışından dolayıdır. Eğer insan müminane söz söylenirse hiçbir yanlışlık söz konusu olmaz. Hiçbir perişanlık söz konusu olmaz. Allah-u Teala bize amel-i salih yapmaya nasip eylesin ve hepimizin amelleri ıslah etsin ve kavle sedide öyle alışalım ki bu bizim için bir türlü imtiyaz olsun. Sonra başka nikahlarda olduydu bununla birlikte 5-6 tane daha vardı. Onlar hakkında dedi ki bir nikah akrabalık bakımından nikah konusunda ve sevgisi bakımından benim kendi kızımdır. Bu Miya Abdurrahim benim küçük kardeşim. Amtur Reşid Begum'un kızı Amtur Nur'dur. Bunun nikahı Doktor Abdülmalik Şemimi ile birlikte Abdülbaki Bey'in oğluyla nikahlanıyor. Sonra dedik Allah-u Teala'ya dua ediyorum. Bunu ve diğer geri kalan 5 evliliği dahi Allah-u Teala merhamet eylesin bunlara ve mutluluklar bunlara nasip etsin. Sonra nikahın her ikisi için ve Ahmediye için dahi asıl niyet İslamiyet'in yüceliği olmalı. Ahmediyetin büyük bir çabadan sonra İslamiyet'in üstünlük konusunda son başarı elde etmeli. Onun için bundan birden sonra nesilleri terbiye etmek ve onların iyi zihne sahibi olmak gereklidir. Eğer Allah-u Teala'nın rahmeti olmazsa insanın bütün çabaları başarısız ve neticesiz kalır. Onun için dua ediyoruz ki Allah-u Teala bu olaylıkla ve daha önce olan ve olmuş olan evliliklere Allah-u Teala bereket versin. İslamiyet'in kuvveti ondan çıksın. Onun neticesinde kuvvetlensin. Sahibzade Amtur Nur Hanım cemaat hizmetleri dahi nasip oldu. Neşr Sekreteri Terbiyet Amerika Tadil Neşr Naib Sadr Amerika Lokal Sadık Lajna Washington ve değişik komitelerin üyesiydi. Onun büyük kızı Amtul Mecid diyor ki daima dinini dünyadan üstün tuttu. Çok sempati gösteriyordu. Annem yardım ederdi herkese, muhtaç olana ibadete çok bakardı. 5 vakit namaz dışında diyor ki ben her ne zaman gördüysem mutlaka teheccüd namazını kıldığını gördüm geceleyin. Ne zaman uyandıysam. Diyor ki Amtur Nur Hanım'ın kocası bir kazada vefat ettiydi. Çok uzun zaman önce. Kız diyor ki babamızın vefatından sonra 20 sene dul kaldı. Bu durumda Allah-u Teala'ya güvendi hep. Teşekkür çoktu. Allah'ın lütufları çok fazladır diyordu. Adama diyordu ki ben onun ağzından dinledim. Allah-u Teala söz verdi. Eğer şükür ederseniz ben daha fazla vereceğim. Onun için daima şükür yapın. Kalbinizi açık tutmak, misafirperverlik, insanlar için sempati, sıla rahim çok fazlaydı. Diyor ki ben annemin ağzından asla birçok defa Hz. Mesih Madri Aleyhisselam'ın bu cümlesini duydum. Sıla rahmi bu değil ki siz birisi yaparsa siz ona mükafat verin. Sıla rahmi budur ki birisi kessin alakayı, siz yine onunla alakayı devam edin. Ben gördüm ki iyilik arıyordu. Ben gördüm. Rahmi akrabalarda ve cemaate bakan birisiydi. Hem akrabalara hem de cemaat üyelerine. Her yeni misafir geleni arıyordu camide ve onunla birlikte söz konuşuyordu ve hoş geldiniz diyordu ona. Birçok kimse dedi ki çok seven bir zat idi. Onun ikinci kızı dahi yazdı. Cemaat insanlar mübayeler için çok büyük sevgisi vardı onlara karşı. İnsanlar dahi onu çok sevdiler. İnsanlara yardım etmek, her insana yardım etmek istiyordu. İstiyordu ki
birisiyle görüşsün ve onu tamamlayamasın. Muhtaç sahibinin ihtiyacını. Onun büyük ablası Amtul Nur Hanım'ın, Amtul Basir Hanım yazıyor. Afrikalı bir bayan vardı. Sister Shakura. Hacca gitti. Rüya gördü. Noşi'nin Amtul Nur'un evi. Evde ona Noşi diyorlardı. Mekke'dedir. Sister Shakura ona geri döndü. Dedi ki sana hizmet ediyorum. Bunda bu murattır ki siz bana geldiniz. 18 sene Noşi'nin yanında kaldı. Kızı yazıyor. Hamdun Nasir Hanım. 18 sene Sister Shakura Afrikalı Amerikalı Noşi'nin yanında kaldı. 8 sene yataktaydı. Yatağa bağlı. Ve Noşi ona baktı. Namazları kıldırıyordu. Çünkü o unutuyordu. Ben de gördüm. Sister Shakura'ya çok bakıyordu. Ben Amerika gittiğim zaman onu benimle görüşmek için getirdi sandalye üzerinde. Sister Shakura o da çok teşekkür ediyordu bu hizmet yüzünden. Tebliğ arzusundaydı. Bir şekilde cemaat hakkında anlatmak istiyordu. Birisi sorardı ki Pakistan hangi yerden geldi diye sorarsa Rabva derdi. Ondan sonra söz devam ederdi. Yahudi dinden bir cemaat Müslüman oldu. Bu ailede birinin adı Yasıtır. Nasıl amlasında dahi kaldı Amerika'da. Diyor ki Amtul Nur Hanım'ın üyesi çok sevgiliydi. Birçok kimse ondan istifade ettiler. Her kimin onun sohbetinde bulunduysa onun iyiliğini beyan ediyorlar. Fiili olarak kendi hayatını İslamiyet Ahmediye'de göre geçirdi ve insanlar etkileniyorlardı ve insanlar için bir örnek idi. Olaylı olarak ve Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yazılarının ışığı altında lejnanın terbiyesi için kendisini vakfettiydi. Her programa katıldı ve gönüllü olarak hizmet yaptı. Sabır, istikamet ve azam ile kendi zorluklarını göğüs gerdi ve bununla alakalı olarak azmin bir örneğiydi. Sevgi ve ihlas vasıtasıyla tebliğ görevini yaptı ve yeni misafirlere bakmak konusunda ilk saflardaydı. Genç bayanlar ve yaşlı her ikisi için örnek idi. Yaşlandığım zaman kadın diyor, onun sevgisi, saygısı benim kalbimde çoğalıyor. Sonra diyor ki biz diyoruz ki biz hizmet yapmalıyız. Fakirlere, ihtiyaçlara bakmalıyız. Auntie Noşi akraba olmayan bayanlara yıllarca vakf olduydu. Kendisi için zaman yoktu. Aynı şekilde diğer Ahmedi bayanlar, özellikle Afrikalı, Amerikalı bayanlar yazdılar. Bize çok sevgi gösterdi. Ve Ahmediyet talimatı konusunda birçok şey söyledi. Allah-u Teala onun evladını dahi daima onun iyiliklerini devam etmeyi ve hilafete bağlı kalmayı nasip etsin. Hilafete karşı örneğini vefa idi. Ben kendim diyor ki kamil itaat ve aciz örneğini gösterdi. Allah-u Teala mağfiret eylesin ve merhamet eylesin. Ondan sonra zikir Mukarrama Bismillah Hanım Nasir Ahmet Han Bahadur şehrin karışı koruma görevlisi Almanya'da 14 Haziran günü vefat etti. 84 yaşında. Bunun ailesine Ahmediye, babası Hazreti Çavdri Mazharul Hak Kathgadi vasıtasıyla Ahmedi oldular. Kadiya'nın lisesinde görev yaptı ve Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam ona bir gömleğini verdiydi teberrük olarak. 5 kız ve 2 oğul vardır. Bir oğul Mahmud Ahmed Murabbi ve misyon inchardır Fiji'de. Amir cemaattır. Yazıyor. Mahmud Ahmed Bey bizim müballik
babamdan sonra tarlada ne geliyorsa ilk olarak ona çanda verirdi. Babamın emeklilik maaşını Tahira bacını bir de bir mescid yaptırdı. Daima bize nasihat etti ki hilafette bağlı kalın. Sonra diyor ki babamızın vefatından sonra anne ve baba her ikisinin sevgisini verdi ve asla babanın eksikliğini hissettirmedi bize. Cami Ahmediye'nin ilk senesindeydim ben. Bana derdi ki sen dinin askerisin, din için vakfı yaptın. Emirül Müminin nerede dur derse orada dur. Sonunda kadar aynı nasihatte bulundu. Başlangıçta diyor ki bizim köyden yalnız Baba Rabbah'a geldi. Onun için bizim bütün akrabalar Rabbah'a gelirlerdi. Onlara misafirperverlik yapardı güzel bir şekilde ve gücünden daha fazla onlara misafirperverlik yapardı. Komşuların hakkını dahi korurdu. Benim dostlarıma dahi çocuklar gibi saydı. Diyor ki yurtta kalan çocuklar dışarıdan gelen onlara eve getir ki camiada onları camiada dursunlar. Annem babamın şefkatini aldılar. Birçok murabbi tanıktır. Bu annenin şefkatinde Pakistan dışında Endonezya ve Afrika ülkelerin öğrencileri buna ortaktırlar. Şefkat görenler arasında. Diyor ki ne kadar parası olursa onları dağıtırdı. Çanda olarak verirdi. Ve birisi diyemezdi ki biraz kendinde de bulundur. Onun cenazesinde olmayışından dolayı Fiji'deydi. Misyonerin charge'ıdır. Ortak olamadı. Allah-u Teala ona dahi sabır versin ve huzur versin. Ve onun evladını dahi ona da sabır versin ve onun iyiliklerini cari tutmayı nasip eylesin. Merhumayı mağfiret eylesin. Bunda sonraki zikir Colonel Javed Rushdie Bey, Chaudhry Abdulghani Rushdie, Rawalpindi'nin oğluydu. Belli bir müddet sonra önce vefat etti. İnnellâhi ve inna ileyhi râciûn. Allah-u Teala'nın lütfuyla Musi'ydi. Ordudan ayrıldıktan sonra cemaat hizmetinde bulundu ve sekreteri talim, sekreteri vakfe cedid, sekreteri istanata dışında halkanın sekreteri vesaya olarak görevde bulundu. 3 defa sadr halka Satellite Town Rawalpindi kaldı. Çok dua eden bir zat idi. Sessiz bir şekilde insanlara yardım ederdi. Sempati sahibiydi. Akrabalara doğru durumda daima yol gösterirdi. İyi bir yöneticiydi. Allah-u Teala mağfiret eylesin ve merhamet eylesin. Bütün bunların cenazesini namazdan sonra inşallah eda edeceğim. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.